Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра апресс-центр аҟны аҿартә уаажәларратә еилакы аԥеиԥш аԥшьгарала аҿарацәеи абыргцәа реидгылеи реиԥылара мҩаԥысит. Ақәыԥшцәа ргәыԥ асоциалтә ԥсҭазаара иалахәуп, еиуеиԥшым хәарҭара злоу аусмҩаԥгатәқәа еиҿыркаауеит, имҩаԥыргоит акциақәа. Ҳазҭагылоу аамҭа ирызцәырнаго азҵаарақәа ирыхцәажәарц, аԥсадгьыл аԥхьаҟатәи аԥеиԥш азы абыргцәа ргәаанагара еилыркаарц иаԥшьыргеит ари аиԥылара. Уи рхы аладырхәит Аԥсны араионқәа рҟынтә абыргцәеи аҿареи. Ишазгәаҭаз еиԥш, аҭоурыхла Аԥсны ианакәзаалакгьы абыргцәа ражәа аҵак ду аман, иаӡбоз рацәан. Аԥсуаа ахаангьы рынхара-рынҵыра рызынтәык зегьы изыркуаз раԥхьаҟатәи рԥеиԥш акәын. Убри аԥеиԥш иа Анцәа ду сиҳәоит, убри Анцәа ишәаҭәеишьаат. Аҿарацәа бзиақәа ҳамоуп ҳәа рҭахума? Хәыҷык имҩахҟьаны иҟоугьы ыҟоуп, аха шәара ишәҿыԥшны, убырҭгьы амҩа иаша ианыло убыс Анцәа иҳәаат, Анцәа сиҳәоит. Ажәытә аԥсуаа ражәа ԥҟа иалан, абырг дызмам анцәа димам рҳәон. Изырҳәоз убри акәын, Аԥсны усҟан апрокуратурагьы ыҟамызт, асудгьы ыҟамызт. Иааҟалоз абарҭ ахынҭаҩынҭарақәа, иааҟалоз агәеизынхароума, егьиума, жәлантәылоума, гәыларалоума, зегьы абарҭ абыргцәа ракәын изыӡбоз. Ҳбызшәа пату ақәшәҵала, абааԥсы, аҳәара шәаҳҭоит абыргцәа ҳазынтәык зегьы, избанзар, ҳара еиҭах ҳаиқәзырхо ҳбызшәеи ҳаԥсадгьыл абзиабареи абри ауп. Ҳауаажәлары акны рыҟазаара. Ишабалак амал арҳарахь зхы цақәаз ауаа ҳамоуп. Убри аԥсуаа рзыҳәан иԥхашьаран, есқьын ипату акәӡамызт аԥсуаа. Ус зхы ныҟәызгоз ҳабацәа, урҭ рабацәа ус рҳәон: ааи, дад, уи апату имаӡам, избанзар, амал қамсоуп имоу рҳәон. Ус ишабалак амал зырҳаз изыҳәа. Абри азыҳәа ахныҟәгара бзиа аҭахуп. Ҳажәлар еиҟәымшахар ауп. Иахьа еикәшаны иҟалеит. Ари аиԥылараҟны ишьҭыхын ҳтәыла ахьынӡанаӡааӡо излацәажәо Пицундатәи азҵаара. Пицундатәи ахҭыс ҳалацәажәозар, сара уи ибзиан сахаан издыруеит. Абри еимакуа аус зныкгьы сҭалан избахьеит. Авараҿы Шеварднаӡе иҵарҟәаҟәаша убри идача аҟан. Аибашьраҿы аиааира анаҳга Владислав ирҭеит убри. Уа аибашьраан, амаца аҷкәынцәа сҭаргалеит амзар уназышьҭуадаз уахь. Хрушьов ихаан иаартит убри аҩны. 186 гектар аҵанакуа амшын ахықә аҿы. 3 метрак раҟара аанда ыҟоуп, бетонны, шәнеихьазар сыздырам, ижәбахьаз шәыҟазар акәхап. Уа уахыԥшынгьы акгьы убаӡом, ахеитәашәқәа ҿуп, иахылаԥшуа, убри агосдача иахылаԥшуа аурысцәа роуп. Изхысҳәааз, Хрушьов ихаан иаартит 1958 шықәса рзыҳәа. Убри ижьҭеи аремонт амбаӡацт убри. Хрушьов убра дшааз ауп дшамырхыз, абра ԥсшьара Аԥсны Пицунда дшааз ауп дшамырхыз 64 шықәса рзыҳәа. Исҳәарц исҭаху убри ауп. Ҳарҭ аԥсуаа ахаангьы асас ихәы аԥсуа ҭаацәараҿы есқьынагьы иҟан, ицәарҭәа маҭәагьы ыҟан. Даангылозар дышьҭарҵараны иахьаҟаз, иуанҭаны, икрахмалны, аҳәса бзиақәа есқьынагьы ркомод иҭаҵаны ирыман. Пату иқәҵан данныҟәыргалак рысас, игәаԥханы аҭак наҟаиҵалак, абри дара ҳарҭ аԥсуаа, ҳабацәа, ҳабдуцәа ламыс дуны ирыԥхьаӡон. Хадаратәла аҿар аԥсуа бызшәа амдырра имаҷны ахархәара апроблема ҵарны ишырныруа рҳәеит. Уи ӡбашьас иамоу аиҳабцәа ргәаанагара иазҵааит. Аҿар рааӡараҿы ахәыҷқәа Аԥсшәа зырзымдыруеи изырзымҵои ҳәа ҳналагацыԥхьеижьҭеи сара абыргцәа рхеилак ақалақь Аҟәа сахагылоуижьҭеи ҩышықәсагьы макьана аҽеишәа имҵӡацт, аха ари аҟра аиҳабацәа ирҿысҵааз, избо, ҳазлацәажәараны иҟоу ҳәа ҳаналага, абызшәалоуп изалагаз. Иахьа абыргцәа ҳхеилак ҳуставқәа Аԥснытәи аума, ақалақь Аҟәатәи аума, уагьы иануп ахәҷы аԥсшәа ахьирҵатәу аҩноуп. Хышықәса анихыҵлак ашьҭахь ахәыҷбаҳча ашҟа идәықәҳҵоит рызегьы, убра иахьнеиуа аԥсшәа аҷҷаҳәа ирҳәо инеиуазароуп. Аурысшәа шиҳәо асадик аҿы днаганы аԥсшәа зҳәо данрылоуҵар, дара ртәы акәӡам, иара итәы иирго далагоит, убрагьы ибжьеихуеит зегьы. Сбыргӡам, аха абыргцәа рхеилак саларҵеит, аҿар рыхьӡала, уажәы ааигәа уамакӡом. Уи азыҳәан даараӡа иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, Аԥсны абыргцәа ахеилак алахәылацәа зегьы абзиара шәзыҟалааит. Еиҿкаалатәуп абас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа, аизарақәа, ари ихымԥадатәиуп. Иара иазгәоуҭозаргьы аҿар, ианакәзаалакгьы аҳәатәы рымоуп. Иахьа, шәара ижәдыруеит, Аполлон Нестор-иԥа, аамҭа ԥхьаҟа ицоит, аҿыцрақәа цәырҵуа иалагеит, аԥсҭазаара ԥхьаҟа ицоит. Уи аганахьала абри иҟоу анормақәа еиҳараӡак нас аҿар ирықәшәоит, ҳәарада, иаша цқьаны, иԥсыҽуп. Ахархәара зынӡа имаҷны иамоуп ҳбызшәа. Иҳарҿиалароуп, иаҳҳәароуп, иҳалшо зегь ҟаҳҵароуп. Сгәаанагарала аиҳабацәа уи аганахьала ишәылшо зегь ҟашәҵахьеит, зегьы шьҭа изтәу ҳара ҳауп, амҩа ҳзаашәыртит, убри ҳақәныҟәароуп, ҳәарада, зегь шәахь ааԥхьара ҟасҵар сҭахуп, ҳбызшәа еиқәырханы ҳцәажәароуп, хымԥада, аиаша цқьаны иҳагуп, зегьы еицҳагзар ҟалап уи аус аҟны, аха иҳарҿиалароуп, иҵегьы аԥеиԥш бзиа иуратәы ҳазхәыцроуп, иҵегьы шьаҿақәас иҟаҵатәу. Аҿарацәа агәаҳәара рыманы азеиӷьашьарақәа зегь рыдыркылеит, аԥхьаҟа аусуразы имаҷымкәа агәҭакқәа рызцәырҵит, иҵагылоу абиԥара ргәы иҵхо азҵаарақәа рырҭартә алшара рыман. Ҳара ҳзы уи даара акрызҵазкуа усуп, избанзар ҳара аҿарацәа, шәара абыргцәа рхеилак, иара убасгьы шәыԥсҭазаараҿы ирацәаны акы збахьоу, изаҳахьоу, ҳаԥхьаҟа иҳахәаша ак ҳашәҳәарц азы, убри азы ҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит. Ҳара аҿарацәа ҳаԥхьаҟа иаҳԥеиԥшу макьаназы акагь ҳаздырӡом, аха ҳаԥсҭазаара еиӷьхартә азы ауп ҳара ҳзеизаз. Ҳара иҳамоуп ирацәаны апроектқәа, урҭгьы иҳарҿиар ҳҭахуп. Абиԥарақәа реимадара иахылҿиаауаз азҵаарақәа рацәан, аиҿцәажәара иацҵан, уаҟа аҿар рымч зықәхо атәыла аҿиара иахәаша аусқәа рырҿиаразы апроектқәа ирзааҭгылеит. Асҭанда Оҭырԥҳа, Саида Гәхаа, Абаза ТВ.